Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cunduk kaddisi huk lebih masa kaddali tobbokoyu barti daagul arxibay daagi masasa. Rwanda abba rida cafaydat yangaluhu gabutihum abba Ismail Omar Gelle Kigali rasul geytima. Caalam Gazal Yahudu abtah tanna maysataka kaddam kinni yasa keli. Tamah daaguku masxasak sukti hadda fakotul tabennu yarasi daagu. Gabutihum abba Ismail Cumar Gelle Rwanda rasulu Rwanda dulati abba rida cafaydat yangaluhu Kigali magalala geytima. Gabutihum abba Ismail Cumar Gelle xarra Kigali lemiti hinikeli tokkil cadmicih yangarayyu kinnika habenimi Rwanda ka naxarsi malakinni Kigali kita yara bodala dulat abba garaytemi tuhtaway kadu Rwanda dulati abba Paul Kagame cusbaddah kadu farihaytu haddaha cusba monday cusbu kuysa kadu rida cafayday tokkil takkuwaytah yat yangalu kinni dulat abbay xukumat mirax Ismail Cumar Gelle Rwanda fan ka haysitemi kay giddaytu hinewiya Rwanda dulati abba Paul Kagame tuga xatteki laxbu juyi halsi haddat kadu tekki tandorolu mayso bolulu 99 xatufay 10 baxar kinni kadu lege hinemi tokkil taway kadu rida kadu sako kinni kadu tokkil kadu takkemi. Tamaha kadu gabutihum abba Ismail Omar Gelle macarru kinni tokki fan haysitemi gabuti kadu Ethiopia al geytima hin ambasadari Afrika hinkitino doggal gabuti awlisa ya kadu kelluko suge tokkil kadu dulat abbubti kadu 20 takketan abbubti kinni kadu tamahat kadu tokkil angalelemi gabutihum abba Ismail Cumar Gelle tamahat yangaluh kadu Kigali magala lemete hinikeli Rwanda ka naxarsi malakinni tayara bodal kadu ka garaytimo. Gabutihum Gaza baddal kimalla Israel candi abte tamaysataka kadu kaddam is xekkene gabutihum tokkeli Yahudu candi tuga xatteki taway kadu gabcasat abte tarraba kadu tohol kadu kaddam kinni is xekkenem gabuti caalam xaddul kadu caalam lekabuk kadu taway tamakkel kadu tekke tamaysatakayi dabbo marih madabat tekke ya kadu kaddam is xekkeni sinamaka 98 yakke yammara kinni iddirabtemi caalam xaddul kadu rubba hinkitino kadu tamah kaddam tes xekke rubba hinkitinoku diplomasi sacla hinewiya Josep Borrell kadu tokkil takkehtanim kadu samat baysay caalam tuka kiyan faddin tami xagede kinni kadu sini lekabuku sukkuta tursemi Turkiya tuga xatteki Turkiya lekabuk kadu tamah kadu kaddam is xekkeni kimal gabcasat kadu yakke yarrabay sinamak 98 yakke yammara kinni iddirabtemi kaddam Turkiya kadu toh kadu tes xekke her galli maru lekabuk kadu galli maru kadu tamakkel tawa yakke yan samat baysi kadu yaaden faddin tadxu kadu maysattakay kimala dabbo marih madabat tekke ya kadu kaddam is xekkeni tokkil tawa Yahudu adxih kadu Israel lekabuk kadu Hamas gadile kadu wosha kadu tokkil le sugeni hini raxay keni tabennehi tan maysattakay nam kinni kadu sunu yenemi tamakkel toh kadu caalam lekabuku galli maroy rubba hinkitinoy Turkiya kadu kaddam kinni toh kadu is xekkenimo. Gabutil kimalla robo kinni raddemi kima xarra tuga xatteki makta magrib kadu cembisi yarrobu mecira dih radeh yarrob kinni tokkil kadu raddemi karma waktitille nannoh nanikkeli robo tuga xatteki kima xarra kadu gabutil radeh tonnah kadu adda bododi kadu maggaru xekkeni kadu robelle raddemi cartay togorri Cali Sabixi tohokkal kadu Casa Joguy Hol Hol lekabul kadu radeh Dacas Biyuy randay adxih kadu Caselay Yoboki Bondora lekabul kadu radem kinni kadu robeddi abanamay hawadey sasah tanedda lekabuk kadu les xeseni hininala. Rob 1.6 leka bulu namma 16 milimitiri ardem kinni warsenimi. Holholuy adxih kadu randa leka bul 9 milimitiri, 9.1 milimitiri. Asceelay adxih kadu bondora leka bul 46 milimitiri, Yobbo killa 24 milimitiri, Asceelal kadu 30 milimitiri kadu rob ardem kinni tokkil warsenimi. Tam robutu gaxatte kiki mal carra gabuti magalala magrib kinni cembisemi rob kadu mecci raydi kinni kadu kah ardemo. Tamakkil ki mal ardeh yan robutu gaxatte kadu kaddale kinni kadu bahemi magala haddahtu gaxatte kiki gabuti magala Gititten kih kadu letiki salaltale tokkil kadu maggom ractem kinni warsanama. Tayara boda leka bul kadu 16 milimitiri lek robuk ardem kinni kadu tokkil kadu iddi habenimi. Onedihtu gaxatteki biriya sakufan kadu tokkili robuk racte talleyi Gitittel salalak racte hiyyah kaltih tama kadu candaffiluk kinni kadu gedsenimi. Tamakkili Onediki leh cagidah tama leh tan eddahtu gaxatteki magala haddal wusha kadu buwa birre gedu waysisah talle tonnah ummattah kadu gedu kadu tokkil waysisak sukte talle kadu maggo aruxal kadu salalak ele racte tanikkili Gititte kadu inkiletiki xafota kadu maggo xafotay rond-point Engelay FMP Salin West Baras Rambuha mattam kadu inkili kadu kaddam kinni tokkil kadu salalak ractemi tohul kadu Oned candaffileh tan tamumi kinni kadu abtemo. Tama robuy ki mal gabuti radeh yahtu gaxatteki balbala leka bul kadu robo nagay radeh mecci raydi radehi tokkil kadu kaddale kinni kadu temitemi. Balbala makkaftak kadu maggo aruxal kadu leh caddul kadu inki wusha tamumi kadu arrondissement kuno hetu arrondissement leka bul kadu maggo gedu tan tamumi kinni tokkil kadu habenimi. Ximbuli dacarahtu gaxatte kadu le bahe tohokkal irol kadu balbalal kadu maggo aruxal kadu wusha kiditteki tonnaha tamakkil radeh yan rob wusha kadu baheh yan kaddam wusha kadu tokkil habeh yan nimiki tama kadu préfecture leka buku kuno haytu arrondissement kadu tokkil kadda tama kinni kadu habemi lelwa cagidah kalti kadu ummattah wusha kadu kuno haytu arrondissement leka buku sous-préfet Fuxat Kaka anuku tokkil kadu robuku ractemi tonnah gudadifi kadu le luktemete hiya kadu kalti cagida kadu tokkil mecci gurra kinni kadu le habenimo. Xiggilaka yanih yan dagullu tabbanneki cundaneti wadulu akkuk suktih tanna agoraka illah botu makteni naharsaddah gabutil taway cundaneti fanal kadu masuseni sugeni hinin kuburuyu wahan gamsi cagido gittah tanemili kul sugsugeh ya kadu gamadat makteni toh cundaneti inkitinanili migacleh tanna eglahtu gaxatteki wahan gamsay ragah yan dadalih wazaratalluku fanta dawluk kinni kadu raxatseni sugenin tama daffenay tokkil maggo cadhak iddi ingelenih cundaneti kadu maggo midde ingeleh. Wahan gamsay ragah yan dadalih wazarattak toddi tahdi Makkabedini Cabdalla Cumar kadu iddi ingeleh tokkil hadaf kadu kakinki kadu cundaneti talluk tamitakay wahan gamsaha faddintam kadu tonnah macar basisanah talluk wusha kadu toho kadu lengixillen gurrite taddumeh tanemili kul suku tokkil candaffeleh tan tamumi kinni kadu tamakkil gedsenimo. Xiggilaka tokkil wahan gamsay ragah yan dadalih wazarattaka toddi tahdi Makkabedini Cabdalla Cumar kinni abtemi. Nammay ruh gidi iddi sugenin daffenahtu gaxatteki tamah kadu mecemit habtemite kinni kadu suk warsemi wahan gamsi caddulu cundaneti leka buku wusha kadu cundaneti kaddam wusha kadu saku maggo furtille gitimaneh ninikeli calamala sakunki kadu wahan gamsi cagide kaddam sina magdisah tanemili kinni tanikil tohi tamumi kadu ittin fanal kadu macar bahaka elle tamitan gurriti waksisak tahal dawa kadu maggo multeki wusha faddintamay kadu arixatana faddintaya kadu maggo mul walalinihte kinni dabemi wahan gamsi wazaratta le cadhak kadu sunto kadu maggo guxlut seninem kinni kadu kasisemo. Xiggilaka Axmad Muggulayi cundaneti inkitinanil migacleh tan eglah habbah yanih hiya kinni tokkil kadu yabtemi yusuk yab kadu talluka benno. Gaba kallehi, elle gaba kallemi, abbah yani walalaka, yawceh yayaba, nuktube gelakal maxayasaku ministère de l'Environnement tabsen nohuy, ministère de l'Environnement ku secrétaire général gabaleh nohu, toh maxay akil institution de l'État tanihi, anu kadu keni luktamit nuhu, keni kah tabisnamay, wo kwadri cundaneti dexiyemi to warkatal henimi keni tabisini hasakuy, cundaneti kaddam intifida nammayroy, Wa wossay justice climatique caddolu yangiḥillonuh kaadu man goomot yaabeni wohimi waraqat alhayeni. To waqaakeni adan madafena gayro tekkemiki asaake gayro amuga gaxsaka illa namma namma may cundaaneti yaffimehnek raaca tiki tekkalenken tekkiki wohim kihi ummataha caafetat bottah. To waqaa kaadu région caddaale takkaadu inneb leno, région kaddala usunu taami taana faddimtah, nu midde cambaali kala, taami ta keenek adxi kala, keen ceelta taamay, toh kaadu changement climatique caddol yangiḥillonuh keen edde rumnehnan farmoy, to waqaa cundaaneti kaadu nel tabseemihi, tohimit kaadu taami tolonu harax dakselonumu neh warsenihi. Alhamdulillah hay gadda kaddanne tecmi événement, keeni gadda gaxisnah hay, ministère de l'Environnement gadda gaxisnah, nellu kedden gellehe marah kaadu gadda gaxisnah. Heggilak Cali Sabix waqta yandagul tabennu, Cali Sabix lekabolu cundaanetah kiya bukracti wazaaratah gubaka caalamal cundaanetah yedegen ayro afayda waksiisaka cundaaneti fanala magugdoh yana ayda kaakan kinni fukkunenim. Tamma ayda kaakanay tokkel gedseniyah tuga xattek yalfi keekona bolakehn cundaanetah kinni edde tengelemi yadda badude keekona rakakah kinki heddengelenihi cundaaneti fanal kaadu fantaraw macar basisanah lokbit xaagida kaadu daabisanimi xaagida kaadu lukul sukkini tamma ayda kaakan kaadu abenimi tokkel maggo kabuk eddengelenihi cundaaneti wazaarat lekabuk edde sugenihi cundaanetah tuga xattek kaadu itta fanbahakay cundaaneti dadal wosa kaadu sarrimane kaadu inkih kaadu le taxleh yan mara elle kinonu hinini kelise desi haddal kaadu maggom kinni tokkel kaadu cundaanetah arxatenimi itta fan wosa kaadu gabuti cundaaneta bahana inkikkel kaadu wosa faddimtamay sarrimane ke tonnah kaadu anuk yan baraha cundaaneta dadal xaagid ogettahtanimi tonnah biso madxu xaddol kaadu cundaaneta kaadu maneke xatana inki wadol kaadu faddimtami xaagida kaadu lengixleni gurriti cundaaneta kaadu faddimmitama kaadu illelsisanah hinini ilsis kaadu keni takketanab tok tokkel kaadu maggom kinni dayusenimi tamihi xaagida kaadu cundaaneta kaadu maggo adak yimitihi yakinni kaadu kah gedsenimi tohutu kaadu hadafka kaadu inki cundaaneta kaadu mecigitalla massusanah biso madxu ke tonnah kaadu cundaaneti fanat kaadu fantaraw andaffi basisanam lukkini toh kaadu tokkel gedsenimu. Heggilaka tamakkel tohut yengeleh yan cundaaneta kinni yabtemi usuna beni yab kaadu ittalluku katatennu. Illa geytin tam Cali Subixi ah kaaduna kah nemetemi cundaaneti ayro caafayday kulli région kimeten kon région kin kimetenihi awa kimal mango nuble mango baado genne dacasbo genne casaamo genne, asa kaaduna illa geytim nama atelier mango itta biritine mango mutne xuduri en tout cas. Tohu kullaka lenih yandagul tabbanniki namma haytoh arrondissement nuku sous-préfet newiya Abdishakib Nur Yusuf gubaka daffena kinni tekkem arrondissement addalay tohu arxibaka cunda bisat ke kadda bisati sandikkalluku daffena kinni yellem namma haytoh arrondissement nihi sous-préfet Abdishakib Nur Yusuf. Tokkelle buwabir xaddollo kaadu nadamay faddimehiya kaadu arxatelle han gurrita taddomehtanim kinni kaadu walal keni kelli kulsemi maggo adak eddengelenihi bisata sandikah adotiti socolti inki edde tengele tama daffenatay maggo xaddol kaadu tawayi buwabirle fanal kaadu inki talluku tama xaagiday tonnah kadde kadde kaadu ummata faddimtamay daxayri tekkeki hinnamay kaadu gitittel kaadu nadamay tonnah faddimiyah yan nadam kaadu elle arxatelle han gurrite kinni tama daffena kaadu elle tekkemu. Ini gitak calal kah bixsine nadamay gitak adda xayni. Tokkeli tohimi nelluk gedsittah. Wosa nelluk gede wa mara tekkeki dolat nelluk ablele. Préfet luk reno kah xayni daffene. Lakata kaadu wokkel kaadu masul kah neyece. Tohimi nadamala uddafat tekkekan tekkeki dolat nelluk kanuku wagitnah nexnanu yeneki dolat fanbena mal gaba kalle. Nadam tonnal yani. Sandika mari tonnal yani gaba kalle. Tokoti bawabir maraka aytit kenik xaynama nadam mexninay nadama sin taysemiki. Tahimiti inki préfet inki nelluk edde xuleni. Tagiti kaadu kadda gitay. Ridi cartay. Woysar tokkel rabshat ketiya ma faddimtay. Tohimiki tasaku to daffenak taway gaba kalle, tabakke tabannal gaba kalle. Asakuna deuxième arrondissement kah nannumu NFDK ridi carta giti nadami sabbatay macal préfet edde nannu abba kah xayni sinamat gedsite wayi hafsen maka garaacaki duye makut be mara Abidid Cali Carsa abbah kak hayneh, waqtiley nadaama kaay abbah kak hayneh. Tuhuku lakal yanih yandaagul tabba inneki gabutik fédération tuga catteki natation giiri fédération nuh saqulti gabuti celimayi Faransak Paris ili Jeux Olympiques yanak rattengeleh hiyya yaga taffanten dibbe hiyyaha cad maqeeh yangarayu kinni yabenim. Tokkel gabutik giiri celimayi Cummad Cuseen Barkat ki Nicma Zahra Miso nuh cad maqeeh yangarayu kinni yabenim Arbaca sakuyu wutal sak malcinet imeti caalam gabutik caalam tayra budalay tokkeli gabuti celimah tuga catteki nammal fike 21 fareli gidaha Jeux Olympiques wadul yekke yanak ra giiri caddul yekke yakinni kaadu sun Faransak Paris ili eddengel yanih yanenimi tokkel kaadu gabuti fan kaadu tawaytu hoko elle murrucnin nikeli elle debbe nikeli hali dalena yutonnah kaadu kattaysisi fédération lek bu kaadu tokkel cad maqeeh yangarayu kinni kenih yabenim. Kak axsama ni baaroh abba Ismail Omar Gelle, akkek ni laka tammaye, ni doggak suge, ni cokolak suge. Insha Allah, ay sugaysenno wuri ni cokolak kinni kakinnam. Heggilak tokkel gabutik kaadu giiri fédération abba kinni yabtem Abdallah Mahammad Dini tokkel su kabe yabi addal kaadu kaddam tawayta garayu takkel kinni yabeni kaadu kaddam muhimmiki wosha kaadu inki faddim ittami cagida kaadu abeh yan urru celimay tokkel kaadu sunu giiru kaadu sinni dudda kaadu abeni sinni culu kaadu tokkel kaadu yubulleni miti yakinni kaadu debemi tohol kaddam kin faysa yanam kinni yeme fédération abba Abdallah Mahammad Dini gabutik giiri fédération abbaya wuri wosha kaadu sunu cunda cattay maggom kaadu ken cambalta wosha kaadu fédération lek buk faddim ittama kaadu gulguluh ken hinini yanam kinni yemi nammal fike 21 baxar liggidah kaadu Olympique di giiri Los Angeles ili kaadu akkeli toh kaadu ken wosha kaadu bicisna yanam kinni kaadu suku yemo. Heggilak kaadu giiri fédération tuga catteki taway kaadu gabutille giiri cagida waksisa kaadu baritto kaadu cundanita kaadu abanami cagida kinni kaadu Iran badi hafal kaadu arxata henimi toh gumcatayruyu wutal sak 9ta temeti hiyyaha giiri fédérationihi saqultih tuga catteki cundanita kaadu umumuso ketonnah kaadu giiri baritto kinni kaadu batal kaadu keni yabenimi toh kaadu maggom kaadu sarrah kaadu le dooro kaadu abonu hinnammay kaadu arxat kaadu agatal kaadu agat wadulu giiru kaadu abtahtan celima kaadu le arxat hanami cagida waksisa kaadu tamakkeli gumcatayru kinni kaadu badala toh kaadu arxat henimi fédération lek bu kaadu Abdallah Mahammad Dini kaadu dangaluku yutonnah giiri fédération kaadu Dabale Mahammad Dabale Idris kaadu Dawud eddeyanuku Iran badal kaadu gumcattisa ku maggo cagida kinni kaadu cundanita kaadu arxat tokkel giiri wadul henimo. Heggilak tokkel kaadu gabutik giiri fédération abba Abdallah Mahammad Dini kinni yabtemi usku yab kaadu ittaluk katatsenno. Vendredi 9 août, pour démarrer le programme Natation pour tous, Natation pour la vie, cinquième édition que nous démarrons aujourd'hui à la aux plages. Tamakkil fédération abbaha tuga catteki Abdallah Mahammad Dini gabutik giiri fédération kaadu giiri caddul kaadu cundanita arxat wosha kaadu maggom lonu baritto kaadu maggo wadul keni yabanam kinni kaadu suku is cessemo. Tuhuku lakal rexih kaadu rasi daaguku caalam daagul tabennu caalam daaguku Ingiliz waktah yan daagu kinni kaadu tanemi Royaume-Uni toh kaadu Angleterre ili taway maggo gaduhtan solo lakinni takkemi toh bada barsa ke kedde manni cagida kaadu sadonuhu solo maggo gurral takke extrême droite kak yanah hinini edda kaadu bada barsa ke kedde manni cagida kaadu kaddam fayyalle hanah hinini keli toh sadonuhu Ingilizik maggo magaalolil kaadu kadda solo kinni takkemi London wi Manchester i Belfast lek bul kaadu kedde manni cagida kaadu inki toh sadanah tohol sado hinini wosha kaadu tamatitat kaadu inki miyakkenimi caddulu maggo solo la kaadu abanaha rexih kaadu tokkel toh tu daggimah yammarayi kedde manni cagida ta daggime hiyya kaadu cuklanami cagida waksisa ka Angleterre lek bulu maggo gaduhtan solo lakinni tohi fadi waynan yay bulunuhu gedsinimo. Abari dagi tamakket yadi dacluk nan kacisenimi kul sale gaddagay mucuk kasoway meci baray meci murubtay meci macisay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.